Hai guys, welcome to my channel, Legend Official. Hai, sekarang aku mau ambilin dulu. Aku mau ulang tahun udah ulang tahun di sekolah. Ini aku nggak ada. Pertama ada susu Ultrani. Rasa apa nih ya? Rasa coklat. Apa namanya? Rasa rumput laut. Terus ini apa ini? Get sedikit rasa coklat. Terus ini juga tempat bekal kayak gini, sama ini. Kalau udah segitu aja sih, tapi adanya ada dapat gantungan juga nih guys, dapat gantungan juga ternyata. Oke ya guys, sekarang kita mau cobain ini aku nggak pernah cobain sih, tapi aku baru coba pertama kali ini. Ini masih 12 Juni 2026 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga enak. Enak banget. Ini gulanya 19 gram, garamnya 45 gram. Bentar. Guys. Aku kasih rating 9/10. Kita coba unboxing ini ya. Ntar ini aku mau taruh kulkas. Maaf lagi. Tapi udah buka. Ini udah siap. Di tempat betul. Betul aja enggak ya? Kedua ada ini. Botol minum. Ini botol minum, ini tempat bekal. Ini dia warna ungu. Ini warna ungu. Ini warna kuning dan putih dan merah dan pink. Ngapain lagi ya? Ada guys, aku taruh sini. Oke guys, kulkas sama tenggonya rasa strawberry ini aku simpan sama ini guys. Ya nanti kalau di rumah ada jajan. Itu keadaannya kayak gini tuh, kotor banget. Tuh di mana-mana. Untuk penyimpanan jajan ya. Tulis dulu. Aku kasih nama tempat penyimpanan jajan. Jadi ya guys, sama aku matiin dulu channel ini. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jangan lupa bye-bye. Maaf ada suara aneh.